Vuate, vinaka tale vakalevu na kemuni na turaga kei na marama ni vakarorogo tu mai ena gauna ni veitarotarogi oqo. Na vakasama ni kena kauwaitaki na waqavu leqa ni kena gunuvi vakasivi ena yaqona ni Viti vei keda na loma ni lotu Wesele, vakabibi ena cakacaka italatala, e sega ni qai leqa vou se kauwai vou, sa kauwai dede. Kila ni otioti ni gauna e veivosakitaki kina vakabibi sara na 2005 ena bose mai Nadi. Ia na bose mai Nadi sa vakadonui tiko kina me dua na vuli e vakarautaka na vuli talatala, me rawa ni sureti kina na ratou na tabana ni bula kei na so na mata mai na Bose Levu Vakaturaga, me da mai veitalanoataka kina na ka e baleta na yaqona, na kena ivakarau ni vakayagataki vakadodonu na yaqona. Ia, mani sega ni vakayacori rawa na tikina ena vuli talatala. O koya gona ena noqu cameta na itutu vaqase levu ena noqu kauwaitaka na ka e baleta na lewe ni lotu. Au sa vakabauta ni sa kena gauna dodonu oqo me vakadavori e dua na lewa me baleta na kena gunuvi vakasivi tiko na yaqona ni Viti vata na tavako. Na me matata ni ka e kauwaitaka tiko na lotu na gunuvi vakasivia ni yaqona ni Viti kei na kena vakavuleqa ki na noda bula. E tu na yaqona na kena itutu ena noda bula vakaitaukei. O koya e sega ni tara na ka baleta na vakatulewa ni qase levu oqo. Ia, na vakatulewa oqo e goleva tiko na kena gunuvi vakasivia na yaqona ni Viti ena loma ni lotu Wesele ka vakaleqai kina vakalevu na cakacaka vakaitalatala kei na cakacaka vakalotu. Ka vinakati me vakadavori e dua na kena idavodavo me vakabulai kina na cakacaka ka maroroi tale ga kina na yagodra na lewe ni lotu. Vakauasivi tiko o keimami na italatala. E vica tiko na, niu vakaraica tiko e walu tiko na ka e kauwaitaka sara ga na qase levu ka vaka kina na vakabauta ni o ni na duavata tiko kei au ena vakasama au sa na cavuta oqo. Dua na kena vakacacani sara ga na yago, na yagoda o keda. Ena kena irairai ni vosota, ena kena basika na kani, kena rairai ca ni yagoda, kena malumalumu ni yagoda sara ga e vakatokai tiko na vale ni Yalo Tabu. Ena imatai ni Korinica wase 6 ena tikina e 9, 19 kei na tikina e 20. Tukuna tiko vaqo o Paula, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou. Ia, meda vakarokorokotaka na Yalo Tabu na Kalou ena yagoda. Kena ibalebale na yagoda sara ga na vale ni Yalo Tabu. Ia, na ka e baleta na tavako kei na yaqona, vakarau rau sa vakamalumalumutaka sara ga na vale ni Yalo Tabu na yagoda. Na yagoda. Koya e dodonu kina me na dua na lewa me tauci, me qaravi kina vakavinaka na ka baleta na yago ka tarovi kina na ka e vakavuna tiko na leqa oqo na tavako ena yaqona. Na gunuvi vakasivia na yaqona ni Viti. Kena ikarua na vakayagataki cala ni gauna. A sivia sara ga na gauna, eda ni dua ga sa basika vua na kanikani, sa da raica sa dua na gauna balavu e vakayagataka tiko o koya na gunu yaqona ka sega ni cakacaka kina. Na nona vakayagataka ga vakavinaka na gauna, na gauna e kacivi koya kina na Kalou me qarava na ivavakoso lotu, na italatala. Sa sega ni qarava kina, sa vakayagataka tiko vakabalavu na nona gunu yaqona. Ia ni sa basika vei koya na kani, kena ibalebale sa dua na gauna balavu e dabe tiko kina o koya ena nona gunuva na yaqona ka sega ni qarava na nona cakacaka. Kena ikatolu, na vakayagataki cala ni lavo. Na ilavo eda saumi tiko kina na italatala vata kei na ivakatawa, na ilavo ni vavakoso lotu. Ia na ilavo ya me qaravi kina na nona bula vata kei na nona vuvale. Ia ilavo tale ga sa masulaki. Ia ni lai vakayagataki na ilavo ya me yaga ga ki vei koya ga ka sega ni yaga kina na vuvale, eda raica ni sega ni koto i kea na vakatulewa dodonu. Kena ikava, na vakayagataki sivia ni livaliva vata kei na wai ena vale e vakayacori tiko kina na gunu yaqona. Koya na extra response, koya na extra fund ya, se na expenses ya, o cei e sauma tiko mai ni sa lai caka tiko na gunu yaqona kei na nona vale e dua. Na kena saumi tiko, na kena vakayagataki sivia na livaliva vata kei na wai ena vale oya, ke lai lako tiko mai na 2 kei na 3 ena mataka. O cei e sauma tiko na bilo ya. Kena ikalima, e ivakaraitaki ca ki vei ira na lotu na malumalumu eda sa vakayacora tiko. Ke da sa gunu yaqona tiko na qase, era gunu yaqona tale tiko ga na noda lewe ni vuvale. Ke gunu yaqona tiko na qase ni lotu, sa gunu yaqona tale tiko ga na lewe ni vavakoso lotu. Keda tiko ga na qase, eda na ivakaraitaki tiko vei ira na itabagone. Na gunu yaqona ni tabagone e lako tiko qo, sa dusia tale tiko ga na nodra vakamurimuria tiko ga na noda ivalavala o keda na qase. Kena ikaono, eda na qarava kina vakaca na noda itavi o keda. Dua ga sa gunu yaqona sivia sa sega ni qarava vakavinaka na nona itavi. Ia oqo e sega ni ka baleti keda wale ga na cakacaka vakalotu. Ira sara ga na dauteitei vata kei ira na qarava na vuvale, ni dua sa sivia na nona gunu yaqona, ena yadra bera, ena cudrucudru, ena sega ni tu vakavinaka na nona bula me qarava na nona itavi. Kena ikavitu, e dau vakatubura na gunu yaqona eso na leqa se malumalumu ka tara yani na ka e baleta na matavuvale. Oqo kevaka era dau tiko ena gunu yaqona na tagane kei na yalewa, na yalewa vakawati vata kei na gone tagane. Oqo na dau basika kina na itovo malumalumu me vaka na dauyalewa kei na dautagane, na veidauci koya e sega ni savasava, e dau basika tiko mai mai na nodra gunu yaqona vata na vakawati vata kei ira na cauravou, se ra gunu yaqona na vakawati vata kei ira. Kena otioti, na guilecavi ni noda gauna vakayalo. Na gauna vakayalo ni noda veitokani kei na Kalou. Sa da vakayagataka tiko ena gunu yaqona, sa yali kina na gauna ni noda masumasu, noda wili Vola Tabu, na noda vakarogotaki keda vua na Kalou, ka vakarautaki keda ena itavi bibi e tu e matada. Kena ibalebale na vakavakarau se na preparation ena ka vakayalo sa lailai sara ka da sega ni rawata kina na itavi oya. Ia oya na ka e baleta na yaqona. Na tavako, na tavako au vola koto oqo, e sega ni yavu vinaka me vakatavako tiko e dua na lewe ni siga dina koya sa solia oti na nona bula vua na Turaga. Na tavako e meca ni yago ka vakarusa sara tale ga na vale ni Kalou. Oqo e rau lako vata tiko ga kei na tiki ni Vola Tabu ya na imatai ni Korinica wase 6, 19 ki na 20. Sa koto sara ga na warning ena vakete ni tavako, na kena soli tiko na warning me baleta na rerevaki ni vakatavako. Ni raica tiko ena BH 10, e volai tiko kina, "Smoking harms unborn babies." Keda ia nikua, o ira na gone era sa lako yani era sa sega ni tukuna tale. BH 10, sa ra tukuna tiko ga vaqo, "Unborn babies." Ia na pakete 20 sa sega ni tukuna vaqo, BH 20, sa ra tukuna ga, "Cancer." Ia na mataqali veivoli sa ra kila tiko na dauvolivoli vata kei iratou na dauvolivolitaki. Ia sa rerevaki sara ya ni sa sega ni vakasamataka rawa tiko o koya e volia tiko na tavako. Me rerevaki ni ka e kaya tiko o koya, ni sa lai tukuna o koya, "Unborn babies," kevaka e bukete tiko o koya ka kania tale na tavako. E sega ni kila tiko o koya ni volai sara tiko ga ena vakete ni tavako, "Smoking harms unborn babies." O koya ena vuku ni tikina ya, na tavako vakataki koya e sega sara ga ni kauta mai dua na ka vinaka, na vakarusa ga na vale ni Kalou, na yagoda o keda eda vakatokai da lotu. Ena vuku ni veika eso sa koto mai, au sa taucoko tiko mai cake, a biuta kina na noqu lewa se na lewa ni Vaqase Levu baleta na gunuvi ni sivia na yaqona ni Viti mai vei ira na italatala, dauvunau kei ira na lewe ni siga dina, vaka kina na tavako. Me vaqo na kena lewa sa biu. Me sa vakatabui na kena gunuvi na yaqona ena siga ni Turaga. Me baleta na ivavakoso Wesele kece ena Siga Tabu se siga ni Turaga, me vakatabui kina na kena gunuvi na yaqona ni Viti ena siga ni Turaga se na Siga Tabu. Kena ikarua, meda sukava tale e dua na nodra ivakarau na noda qase. Ia, dau vakatabui tu ga na yaqona me vakayagataki ena vale ni talatala. E sega ni gunuvi na yaqona ena vale ni talatala. E dua na nodra ivakarau na noda qase, kau gadreva ke rawa ni da sukava tale na Wesele me maroroi kina na savasava ni tikotiko vakaitalatala, vaka kina o keda sara ga na cakacaka vakalotu, keda na vuvale vakaitalatala. Kena ikatolu, me vakatabui na luve ni tai ena siga ni Turaga. Baleta na luve ni tai e sega ni vakarau vakavanua, e sega tale ga ni vakarau vakalotu. E dua ga na ka e qai vakarau wale tu ga i loma. Na tikina ya meda kakua sara ga ni taura. Baleta sa gauna ni nodra vakasigalevu ira na turaga era lako yani vunau, mera vakasigalevu sara. Kevaka era sega ni vakasigalevu, era na tauvimate ena gunu yaqona ka vakayacori tiko, ka rawa ni ra dau calata kina na lotu ena yakavi. E levu sara na malumalumu me basika kina. Na kena ikava, me sa vakatabui na volitaki ni yaqona ena itikotiko ni talatala. E so na itikotiko ni talatala oqo e volitaki tiko kina na yaqona. Na tikina oya me sa vakatabui sara ga. E kua tale ni caka na volitaki yaqona ena vale ni talatala. Ia, e vica na tikina ena dodonu meda na qaravi. Dua, me vukea na tikina e rua au sa vakaraitaka oti, me tuberi se ra vakavulici na lewe ni noda ivavakoso lotu me ra kila na ca ni tavako ena nodra bula. Kena ikarua, me vakatabui na vakatavako ki vei keda kece na lewe ni Siga Dina ena Lotu Wesele me yacova sara na itutu vakaitalatala. Kena ibalebale, o ira kece sa Siga Dina me yacova na itutu vakaitalatala me vakatabui vei ira na kania na tavako se na vakatavako, baleta ni da sa Siga Dina, au sa soli au meu sa nona na Turaga. Ni sega tale ni dodonu me da kaya tiko vaqo ni da lewai keda. Ni da sa lewai mai vua na Turaga, ia ena nona vale sara ga na Turaga. O koya eda na vakarusa tiko, e vakarusa ena sala gona na tavako. Kena ikatolu, me ra vakauqeti na lewe ni Siga Tuberi vei ira era sa qase me ra kakua ni vakatavako. Ira na lewe ni Siga Tuberi era sa bera tiko ni turaga se marama vakabulai. Vei ira na qase me ra vakauqeti me ra kakua ni vakatavako, me vakacacana nodra bula. Kena ikava, me vakatabui na vakayagataki ni tavako ena loma ni bai kece e taukena na lotu. Smoke free. Na noda itikotiko ni lotu, na noda hall, e kakua ni vakayagataki kina na tavako. Baleta e tiko, kevaka eda vakatavako, so na ilawalawa e vakatavako tiko, o ira tale ga na sega ni vakatavako era dau vakatokai oqo na passive smokers. E tarai ira tale ga na leqa ni nodra ceguva tiko na kubou ni tavako. Ia oya na tikina e sa biuta na Qase Levu me baleta na leqa ni gunuvi vakasivi yani yaqona ni Viti kei na vakatavako. Na vakatavako e sa tu sara tu ga na kena lawa kaukauwa ya, e sa kua, cegu mai vei ira na Siga Dina me yacova na italatala, kei ira na Siga Tuberi, baleta era sa lewa tiko na nodra bula, se bera soli bula vua na Turaga. Era vakauqeti me ra muria na noda ivakarau keda sa soli bula vua na Turaga, me ra kakua tale ni vakatavako. Kei na itikotiko kece vakalotu me kakua ni vakayacori kina na vakatavako. Ia, na tikina oqo ena qai me vaka au cakacaka tiko oqo mai na yavu ni vakavulewa ena tabana e 60. Na nona role ga, na nona itavi na Qase Levu. Vaka na nona itavi na Qase Levu ena tikina, ena section 60, naba 5. E tu vua na kaukauwa na Qase Levu me vakatulewa ena veika e sega ni tu ena yavu ni vakavulewa se lewa ni Bose ko Viti. Ena nona vakatulewa oqo me qai vakaraitaki ena komiti ni cakacaka levu ka tarava me vakadonui se vukici kina. Koya oqo na tikina oqo sa vakaraitaka oti na Qase Levu na nona position ena ka baleta na yaqona kei na tavako. Ia na qai vakaraitaki ena komiti ni cakacaka levu na ka baleta na kena matailalai ni vakatulewa me baleta na yaqona. Baleta ni tiko na ka e vakatokai na vuna na tradition eda dau lako kina o keda. Ni caka e dua na, ni sureti na italatala me qarava e dua na cakacaka ka vakayacori mai e dua na isevusevu. Na cava, e vica na bilo yaqona me na gunuva o koya. Kei na ka ya e dodonu me na qai vakadavora na komiti ni leqa e so na kena matailalai me rawa ni davo kina vakamatau na tikina oqo. Ia na veika au sa vakaraitaka oti ya, au vakabauta ni koya ena sega ni veisau, sa na tudei sara tu ga. Ka na qai vakuria ga mai na komiti ni leqa na ka e baleta na ivakarau me taurivaka na italatala kei na lotu ena veisoqo bibi eso ka na dau sureti kina. Au via vakabibitaka, vaka, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na italatala kei na noda dauvunau, noda lewe ni lotu, me da kakua ni lakova na yaqona. Vakabibi o keda na cakacaka vakalotu, me da kakua ni lakova na vanua ni saumi yaqona. Me da laki vakalolomataka kina noda bula vata kei na noda vakaotia noda gauna. E tu ga na gauna e rawa ni da qai vakayagataka kina na yaqona ena gauna ni soqo bibi, ka rawa ni da dua ga kina na bilo ka sa oti, ka koya me da vakayacora kina na kena vakayacori na dua na cakacaka ka veiganiti kei na ka vakavanua ka sega ni vakacacana na noda bula. Vei ira na noda qase e dau dua tu ga na bilo sa oti, oti ya sa dua vei ira na bilo ti, ka ra maroroi tu na yagodra, ia maroroi kina na ka e baleta na itutu ni vanua me baleta na yaqona, ka maroroi tale ga na lotu. Na ka e leqataki tiko oqo na kena sa vakayagataki vakasivia, excessive consumption of kava. Koya sara ga koya na leqa. Koya tu cake na Qase Levu oqo me biuta na tikina oqo. Ia au sa vakabauta, Coka, ni koya oqo na ka sa biuta na Kalou kei na utoqu ena noqu cabeta na itutu vaqase levu, au sa tukuna i Viti na tikina oqo me rawa ni bula kina na lotu Wesele.